Арай биир сайын күп-күөх хонууга көрүөхтэн кэрэ дьэрэкээн сибэкки үүнэн тахсыбыт. Сир-дойду бүттүүн кини кэрэтиттэн олус үөрбүт, сибэкки улаатарыгар бары көмөлөспүттэр. Күн сибэккигэ сырдыгынан, сылааһынан сыдьаайбыт, Сибэкки күн сылааһыгар сыламнаабыт, сырдыгыттан күүс ылбыт. Былыт сибэккигэ уу кутан көмөлөһөр эбит. Сибэкки ардах уутунан утаҕын ханнарар, суунан-тараанан күнтэн күн тупсан, улаатан испит. Сир сибэкки охтубатын диэн силиһиттэн тутан турбут, силис нөҥүө араас туһалаах аһылыгынан аһаппыт. Сибэкки уортан иҥэмтэлээх аһылыгы иҥэринэн, дьүһүннүүн тупсан, ситэн-хотон испит. Оннооҕор чиэрбэ кытта сибэккигэ көмөлөһөргө санаммыт, силис быыһынан сүүрэн, салгын киллэрэн тыынын уһаппыт көмө буолбут. Арай биир күн туран сибэкки санааҕа-онооҕо түспүт. Бары мин улаатарбар, кэрэ буоларбар көмөлөһөллөр. Күн, былыт, сир, чиэрбэ суохтара буоллар мин күн сиригэр төрүөм да суох этэ, олох кэрэтин билиэм суох этэ. Онтон мин кимиэхэ көмөлөһөбүнүй, кимиэхэ туһалыыбыный? Бары миэхэ эрэ көмөлөһөллөр эбит. Онтон мин кимиэхэ да көмөлөспөт эбиппин, туһам суох эбит. Ити санаата сибэккини сүгүн олордубатах, күн тура-тура кини санааргыыр, үөрбэт-көппөт буолбут, күн-түүн дьүһүнэ-бодото өлбөөдүйэн, олоххо дьулуура мөлтөөн, хагдарыйан киирэн барбыт. Ким да хонууга күлбэт-үөрбэт буолбут, санаа кулута буолан тула барыта өлбөөдүйбүт. Сибэкки, эн кэрэчээн бэйэҕинэн биһиэхэ үөрүүнү-көтүүнү аҕалаҕын. Биһиги эйигин сайыны быһа оҕобут курдук улаатыннардыбыт, маанылаатыбыт, эн бааргыттан биһи дьоллоохпут. Ыалдьыма, үтүөр, эн суох буоллаххына биһиэхэ эмиэ куһаҕан буолар. Итини истэн баран сибэкки соһуйбут, мин эмиэ тулалыыр эйгэҕэ наадалаах эбиппин дии, барыларыгар үөрүүнү аҕалар эбиппин, кэрэ буолар эмиэ туһалаах эбит. Онтон ыла сибэкки тиллэн барбыт, барыларын үөрдээри, өссө кэрэтийэн, тупсан силигилии сайдыбыт, тэтэрбит, үөрэ-көтө олорбут. Тулалыыр эйгэ сибэкки өссө кэрэ дьүһүннэммититтэн олус дьолломмут. Оҕолоор, тулалыыр эйгэбит кэрэтин харыстыаҕыҥ, бу сиргэ айылҕабыт барыта кимиэхэ эрэ туһалаах буоларын умнумуоҕуҥ.